Selamat pagi semua sekali, dan pagi ini kita akan sambung balik di atas tajuk, berbicara tajuk seorang yang berkenan di hati Tuhan, yaitu Raja Daud. Dari Kajian Rasul bagi 13 ayat 22 dikata, "Aku telah mendapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku." Itu kata-kata Tuhan Allah sendiri kepada Raja Daud, dia seorang yang menyenangkan hati Tuhan. Jadi minggu lepas kita sudah bincang macam mana nanti Tuhan kita harus mempunyai kerinduan ingin kepada Tuhan, dan yang kedua kita harus mempunyai keinginan untuk bertumbuh dalam rohani. So pada pagi ini untuk kita bertumbuh dalam rohani, macam mana kita bertumbuh dalam rohani? Yang pertama sekali untuk bertumbuh rohani, benda itu harus berlaku lah, harus berlaku. Kita harus, benda itu harus berlaku, kita harus melakukannya. Tapi macam mana kita melakukannya supaya tumbuh rohani kita bertumbuh? Jadi kita kena menggerakkan diri kita, motivasi diri kita. Seringkali kalau ada sesuatu yang kita ingin lakukan, kita boleh melakukannya walau orang tidak suruh. Tapi kadang-kadang perkara yang patut kita lakukan, kadang-kadang sukar kita nak melakukan. Contohnya perkara harian untuk mengemas rumah kita, kuasa rumah sebagainya. Kadang-kadang kita sukar untuk melakukan. Tetapi kalau benda yang kita minat itu, hobi kita, kadang-kadang orang tidak suruh kita pun mau lakukan. Jadi harus begitulah. Begitu juga dalam kehidupan rohani kita. Ambil contoh, macam saya suka jogging, saya suka berlari pagi-pagi, betul. Jadi saya akan selalu di masa, kalau tidak ada waktu pagi, saya akan di petang jogging. Itu waktu saya sehat dulu. Dan sekarang sebab kesehatan saya tidak benarkan saya jogging macam dulu, saya tetap berusaha untuk ada berjalan pagi-pagi atau melakukan morning walk pagi-pagi. Sama ada sekurang-kurangnya 15 minit lah, ataupun sampai 40 minit saya jalan. Jadi saya akan ambilkan masa. Kalau tidak ada waktu pagi, saya akan berusaha untuk jalan waktu petang. Dan saya coba sedaya untuk melakukannya 2 atau 3 kali dalam satu minggu. Dari begitu juga kita dengan tumbuh rohani kita harus berusahakanlah. Kita jangan abaikan dengan abainya. Kalau kita ingin bertumbuh dalam rohani kita, kalau kita ingin bertumbuh rohani kita harus melakukannya. Jadi pertama sekali kalau kita mau melakukannya, kita harus ingat bahwa hidup itu sebagai orang Kristen ialah kita harus mempunyai pertumbuhan rohani. Kita harus mempunyai keinginan untuk bertumbuh rohani. Jadi kita sudah tengok dalam kehidupan Raja Daud, dan kita juga tengok dalam seorang yang bernama John Wesley, dan juga kita tengok Paulus juga. Dia ingin bertumbuh secara rohani. So dia punya semangat yang berkabar-kabar di dalam dirinya untuk bertumbuh dalam rohani. So bagi kita, kalau kita mempunyai niat macam tu, adalah satu perkara yang bagus. Untuk kita bertumbuh rohani. Tapi macam mana kita harus melakukannya? Saya di sini saya bagi tahu langkah-langkah untuk kita meneruskan atau mengejarkan hidup rohani kita. Supaya kita meneruskan hidup rohani. Yang pertama sekali, kita mesti menumpukan kehidupan kita pada Tuhan Yesus. Kita harus menumpukan kehidupan kita pada Tuhan Yesus. Devote your life to Jesus Christ. Itu langkah pertama. So pertama, sebelum kita devote, menumpukan kehidupan pada Tuhan Yesus, yang pertama sekali kita kena terima. Kita kena terima Tuhan Yesus sebagai penyelamat dan Tuhan kita. Kita kena terima dia sebagai Tuhan dan penyelamat kita. Dan setelah kita telah menerima dia sebagai Tuhan dan penyelamat kita, Roh Kudus akan tinggal di dalam kita, dan dia akan menolong kita supaya kita boleh mengikuti Tuhan Yesus.
Itulah langkah pertama. Okay? Harus menumpukan kehidupan kamu kepada Tuhan Yesus. Jadi kita kena terima dulu, terima sebagai Tuhan dan penyelamat kita, baru kita berfokus pada Dia. So, bila kita tumpu tadi, kita jangan suruh perkara-perkara lain mengganggu kehidupan kita, cerita-cerita dongeng dan sebagainya. Okay? Orang kata Tuhan ini, macam ni, kita kata tinggal. Tidak, kita harus fokus pada Yesus juga. Artinya apa juga masalah kehidupan kita, kekhawatiran kita, risau kita, kita harus fokus kepada Tuhan Yesus. Yang kedua, ini sangat yang harus dilakukan kalau kita mau bertumbuh dalam rohani kita harus uruskan dengan dosa-dosa kita. You must deal with your sin, dosa. Kadang-kadang kita tidak buat dosa, tapi apabila disebut dosa itu, kadang-kadang kita tidak sadar dosa mana. Dosa disebabkan pemikiran kita, dosa disebabkan kata-kata kita, perbuatan kita, dan melanggar kehendak Tuhan Allah di dalam Bible kita. Okay? So, itulah yang kita harus uruskan. Okay? Kalau kita tidak uruskan dosa kita, kita tidak boleh bertumbuh dalam kehidupan rohani kita. Kita balik kepada Raja Daud. Kita tengok Raja Daud kan, apabila dia berdosa, apa yang dosa telah lakukan? Dosa telah merosakkan kehidupan Raja Daud. Dia punya kerjaya sebagai raja, sebagai panglima tentera, ketua tentera, dan juga sebagai ketua keluarga dia. Okay, ambil contohnya. Apabila Raja Daud berzina, kita percaya saudara semua ada tahu cerita ini. Apabila Raja Daud sudah berzina dengan Bathsheba, apa berlaku? Dia coba menutupkan dia punya kesalahan itu. Dia coba menyembunyikan dia punya dosa itu. Dengan cara macam mana? Dia membunuhkan suami Bathsheba. Okay? Dia suruh dia pergi ke barisan hadapan untuk front liner. Sekarang perkataan front line itu barisan depan itu sangat famous sejak COVID-19 ini. So, Raja Daud itu sebab dia seorang panglima tentera, dia mengarahkan suami Bathsheba itu pergi ke barisan hadapan. Kemudian dia beritahu dengan pegawai di sana. Jadi kalau perang, kamu bunuh lah. Siapa dia bunuh pelaku? Laki Bathsheba itu jadi umpan. Kemudian dia mati, dibunuh oleh musuh-musuh dia. Jadi Raja David ini dia coba menyembunyikan dia punya kesalahan ataupun dia punya dosa. Okay? Tetapi kita tidak boleh menyembunyikan dosa kita. Kita tidak boleh apa saya tadi tidak boleh buat rahsia lah kita punya kesalahan dosa itu. Kalau selagi kamu tidak akui dosa kamu, hidup kamu akan merana, hidup kamu akan susah. Ini dikatakan oleh Raja Daud. Raja Daud dalam Mazmur 32 ayat 3 dan 5. Disebab dia berdosa, Raja Daud, disebab dia berdosa kan, dia coba menyembunyikan dosa. Ini berlaku pada dia. Dia kata, selama aku berdiam diri, tulang-tulangku menjadi lesu kerana aku mengeluh sepanjang hari. Tulang-tulang dia lesu, wasted way. Okay? Sebab siang malam tanganmu menekan aku dengan berat. Sumsumku menjadi kering seperti oleh teriknya musim panas. Okay? Dosa aku kuberitahu kepadamu dan kesalahanku tidaklah tersembunyi. Aku berkata, aku akan mengaku kepada Tuhan pelanggaranku dan engkau akan mengampuni kesalahan kerana dosaku. So, itu berlaku pada Raja Daud. Disebab dia coba menyembunyikan dia punya kesalahan, dia punya dosa itu, tapi dia merana hidupnya. Jadi dia kena sadar, dia kena mengaku kepada Tuhan. Jadi Raja Daud dia punya pengalaman macam tu. Secara jasmaninya dia sangat seksa disebab dosa dia. Dan begitu juga dengan rohani. Okey. Apabila kita buat dosa itu, secara jasmani rohaninya dia akan bawa kesan yang tidak bagus bagi kita. Okay? So Raja David telah melakukan kesilapan dan dia tahu dia tidak boleh lari daripada kesilapan itu. Okay? So mungkin kamu kata, tapi saya tidak pernah berdosa. Saya tidak buat dosa besar macam Raja Daud. Ya, betul. Banyak kita kata kita tidak berdosa besar macam Raja Daud.
kita kata kita tidak pernah bunuh orang dan sebagainya. Tapi mari kita tengok ajaran Tuhan Yesus. Apa yang Tuhan Yesus katakan tentang dosa itu? Yang pertama sekali, Yesus beritahu tahu, kalau kita marah dengan saudara kita dan kita nyumpah dia, kan kita juga sudah berdosa dalam hati kita. Itu kata Tuhan Yesus tahu. Saya baca pada kamu pada Injil Matius bagi 5 ayat 2. Ini kata Tuhan Yesus. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang marah terhadap saudaranya harus dihukum. Siapa yang berkata kepada saudaranya kafir harus dihadapkan ke mahkamah agama. Dan siapa yang berkata jahil harus diserahkan ke dalam neraka yang menyala-nyala. So tengok, jadi tak bunuh, tapi kata-kata tu, pikiran tu terhadap saudara kita itu juga boleh berdosa. Apa lagi? Kita tengok lagi satu contoh yang Yesus buat kepada kita. Dalam Matius 5 ayat 8 kata, tetapi aku berkata kepadamu, seorang yang memandang perempuan serta menginginkannya sudah berzina dengan dia di dalam hatinya. Ini perkara sangat serius. Kalau kita mata keranjang, itu kita sudah berdosa juga. Tidak mestinya kamu lakukan benda itu cara pernikahan, tapi keinginan kita juga berlaku. So, the bottom line is, tidak kiralah apa dosa yang kamu lakukan, kecil atau besar, sebagainya, dia tidak dikenankan oleh Tuhan Allah yang kudus. Jadi kita harus akuikannya, dan kita serah Tuhan supaya Tuhan boleh mengampuni kita, baru kita boleh tumbuh. Jadi tanya diri kamu pada pagi ini, reflect kehidupan kamu, ingat kehidupan kamu, apa yang telah kamu lakukan. Kalau tidak lama-lama dulu, kita mungkin ada yang lama, ataupun kamu salah, kamu fikir dalam minggu ini saja, apa kesilapan yang kamu lakukan. Ada kamu jumpa orang, ada ke kamu marah pada orang, dengki pada orang, sebagainya, itu juga dosa. Dan kita akui, declare pada Tuhan. Sebab kalau kita akui dosa kita, firman Tuhan kata dia akan mengampuni kita. Firman Tuhan kata dia mengampuni kita, akan diberkati. Dalam Mazmur 32 ayat 1 dia kata, berbahagialah mereka yang telah pelanggaran mereka telah diampuni. Kamu akan bahagia, hidup kamu lantang, mesti penyamai. So itu yang saya tadi untuk kita start bertumbuh rohani, kamu harus menentukan kehidupan kamu oleh Tuhan. Yang kedua, kamu harus uruskan dosa-dosa kamu, dosa kamu. Yang ketiga, kamu harus buangkan kemalasan rohani ini. Sifat-sifat malas nih. Banyak orang sifat malas nih. Jadi harus kita buangkan. Saya tengok banyak kita boleh bangun pagi-pagi untuk pergi buat hobi kita, pergi memancing, pergi ngupah, pergi berkelah, sebagainya. Tetapi apabila kita kata, malam ni kita ada gempuruk sapi, ada prayer gathering, doa bersekutu kat gereja berdoa, banyak orang tak boleh datang. Kenapa? Sebab dah malas. Waktu tidak kerja pun tak datang juga. Apa sebabnya? Malas. Kadang-kadang itu sifat itu tidak bagus. Jadi kalau kita mau bertumbuh rohani kamu harus buangkan kemalasan, sifat-sifat malas itu harus buang, tinggalkan. Kamu tidak boleh bertumbuh dalam rohani kamu kalau malas. Contohnya, orang ada prayer meeting tidak boleh datang. Orang ada buat seminar macam ni tak boleh datang disebab malas. Ada orang ada prayer Bible study sebagainya pun tak boleh datang. Kalau datang pun lambat. Orang agak dah setengah, dah belajar habis baru datang. Kalau macam tu kamu boleh tidak boleh bertumbuh. Dan begitu juga dengan ke gereja. Terutama kita Anglican ni. Banyak orang Anglican ni gereja, dia tidak datang lambat awal-awal. Dia datang agak padri itu baru nak buat jamuan kudus. Orang kata nyambut, baru datang.
Itu begitu kamu, kalau kamu punya sifat macam tu, kamu tidak boleh bertumbuh dalam rohani kamu. Okey, bertumbuh. Jadi kalau kamu ingin bertumbuh dalam kerohanian kamu, kamu harus rajin, harus rajin datang gereja, harus rajin ikut aktiviti rohani. Okey, ikut aktiviti rohani yang diorganiskan oleh gereja di mana kamu tinggal tu. Okey, jadi apa kalamat hatimu kamu, saya tidak tahu. Sama ada kamu utamakan firman Tuhan ataupun menonton TV sebagainya di rumah. Sama ada kamu utamakan kau pergi bersekutu doa ataupun nak pergi tengok bola sepak dan sebagainya. Okey, jadi kamu harus latihkan diri kamu, disiplin diri kamu supaya kamu boleh bertumbuh dalam kerohanian kamu. Okey. Itu yang ketiga. Yang keempat untuk kita bertumbuh ialah kamu harus menentukan macam mana cara kamu bertumbuh. Macam mana kamu cara bertumbuh, kamu harus menentukan. So, apabila kamu sudah mulai bertumbuh rohani, kamu harus menentukanlah macam mana cara kamu bertumbuh. Sebab bertumbuh rohani ini dia tidak boleh berhenti-berhenti. Dia sentiasa bertumbuh. Jadi untuk bertumbuh tu kamu harus mempunyai jadual yang bagus, ada cara hidup yang bagus dan penjawab sebagainya. Okey, dan kamu juga boleh adakan beberapa alat bantuan mengajar dan sebagainya. Okey, study material yang kamu pakaikan. Okey, jadi untuk membantu kamu bertumbuh, saya beritahu kamu satu cara dia, zaman sekarang ni, kamu boleh adakan study Bible. Kalau bahasa Inggeris ada banyak study Bible, boleh pakai itu. Sebab itu bagus. Di dalam belakang Bible tu ataupun di bawah tu nanti ada nota, ada soalan tanya. Okay? Kalau bahasa Inggeris, saya suka guna Life Application Bible. Itu Alkitab yang bagus. Dan zaman sekarang juga banyak ada CD-CD ataupun boleh belajar online. Jadi kamu boleh dengar pengkhotbah kamu yang bagus lah. Bagi saya suka dengar Reverend Stanley, dia punya pengajaran itu jelas, Alkitabiah dia pakai. Okey, dan boleh juga kamu rakamkan khotbah pastor-pastor kamu. Apabila tu boleh baca, jadi kamu boleh ingat balik atau bincang balik dia punya khotbah tu. Okay. Dan cara yang satu lagi ialah kamu harus attend lah, datang kepada kelas-kelas Bible study dan sebagainya. Okey. Dan kemudian harus belajar juga untuk hafalkan ayat-ayat Alkitab, ayat-ayat. So kalau yang penting macam Bapa kami di surga tu, sepatutnya orang Kristian semua boleh hafal tu. Semua boleh hafal. Sebab itu adalah doa yang simple yang diajarkan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Okay? Jadi kita kena hafalkan tu. So begitu juga harus disiplin diri kamu untuk bacakan Bible kamu setiap hari. Dan saya percaya kamu tidak perlu baca banyak. Kalau satu hari kamu baca, adakan waktu 15 minit untuk baca Bible kamu, itu sudah membadai begitu kamu. Ataupun satu cara, setiap hari baca satu bab daripada penyenama, satu mazmur, kemudian satu daripada penyanyi baru. Kamu baca tu, dan saya percaya dalam kurang-kurang dalam 3 tahun kamu akan boleh habiskan Bible tu. Kalau baca sikit-sikit itu, tapi kamu harus konsisten. Okey? Konsisten. Jadi untuk bacakan Bible atau Alkitab itu keputusan kamu sendiri. Pastor tidak boleh menentukan kamu. Isteri kamu tidak boleh menentukan kamu untuk bacakan Bible itu. Anak kamu pun tidak boleh. Itu harus kamu menentukan diri kamu sendiri. Okey? Baru boleh baca Bible, baru kamu bertumbuh dalam kerohanian kamu. Okey? Okey. Yang kelima, untuk kamu boleh bertumbuh dalam kerohanian kamu, kamu juga harus berazam untuk jadi seorang murid. Determined to be a disciple. Okey. Jadi kalau kamu ingin jadi bertumbuh,
kamu harus jadi orang yang ingin belajar. Jadi kita kena belajar daripada orang lain. Jadi kamu kena cari orang jadi mentor kamu, ataupun orang yang kamu boleh mencontohi, ataupun orang boleh disiplin kamu. Itu boleh bertumbuh. Okay? Jadi satu caranya seperti kamu harus bergaul dengan orang-orang Kristen yang matang, yang kamu tengoklah yang matang, supaya kamu boleh bertumbuh. Okay? Sambil contoh saya sendiri dulu. Dulu saya pun tidak faham macam mana baca Bible ni. Asyik baca daripada Kejadian, in the beginning God created ni dan begitu habis. Tapi saya bersyukur kerana saya mempunyai banyak bapa-bapa rohani yang mentor saya, dan mereka sekarang banyak yang sudah balik dengan Tuhan. Saya percaya mereka sudah diam di surga sekarang. Sebab mereka telah melakukan kerja yang baik. Mereka telah mendiscipleshipkan saya, dan saya bersyukur juga kerana saya boleh dengar ajaran-ajaran yang mereka beri kepada saya. Okey. So apabila kita disciple, nanti kita ada murid. Dalam murid itu ada orang guru, seorang guru. Jadi orang yang pandailah jadi guru kita. Okey. So kamu harus mempunyai hati yang ingin belajar dan rela diajarkan. Tidak kira orang itu tua daripada kamu atau muda daripada kamu. Okay? Jadi kau punya cikgu itu tidak semestinya orang yang kamu tengok keluar daripada universiti sebagainya, ataupun kalau kamu seorang doktor, profesor sebagainya, tidak semestinya orang itu lebih pandai daripada kamu. Okay? Saya ini pengalaman saya hidup ni, saya tengok ada seorang doktor, Profesor Richard Koch. Dia seorang merendahkan diri. Dia profesor, medical doctor, dekat Penang. Tapi dia merendahkan diri. Dia pergi sama-sama, kami pergi belajar Bible dekat STM. Sama-sama kami attend seminar. Itulah cara orang belajar. Jadi dia bertumbuh dalam rohani. Bukan bertumbuh dalam akademik saja sebagai doktor medical, tetapi dalam kerohanian yang bertumbuh. Dan puji Tuhan, sekarang dia telah ditabiskan jadi seorang padri. Itu orang yang merendah dia, yang ingin jadi murid-murid. So, penting kamu sudah belajar ni. Kenapa? Supaya apabila kau pandai nanti, kamu juga harus memimpin orang lain, mengajar orang lain. Kita tengok apa yang Paulus katakan kepada Timothy. Ini kata-kata Timothy anak buah dia. Surat Timothy yang kedua, bagi 2 ayat 2. Ini kata-kata Paulus kata, apa yang telah aku dengar, apa yang telah engkau dengar daripadaku di depan banyak saksi, percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercayai, yang juga cakap mengajar orang lain. Apa maksud Paulus ini? Dia beritahu Timothy, apa yang saya pada kamu, yang kamu dengar, kamu harus boleh ajarkan kepada orang yang setia mendengar macam itu. Jadi kamu macam itu juga. Kalau kamu ingin bertumbuh dalam rohani, kamu juga harus boleh ajar orang lain. Artinya kita passing baton tu, macam orang lari berganti-ganti itu. So Paulus sekarang saudara Timothy, disuruh Timothy passing baton orang lain. Baca dulu kita, baru kita boleh bertumbuh cara rohani. Okay, jadi penting kamu bertumbuh rohani. Yang kedua, yang seterusnya, yang keenam, untuk kamu tumbuh rohani supaya benda ini berlaku, serahkan hidup kamu supaya kehidupan rohani itu terus bertumbuh, Jadi kamu tidak boleh berhenti. Apabila kamu sudah belajar untuk bertumbuh, untuk besar, kuat cara rohani, benda itu harus kamu perhatikan. Harus diperhatikan hari demi hari, tahun demi hari. Bukan kata, oh saya sudah pandai baca Bible sekarang, habis itu aku berhenti itu saja. Tidak. Jadi latihan rohani ini sangat penting. Seperti mana juga latihan jasmani. Kita tengok orang latihan jasmani tahu. Kalau dia berhenti buat latihan jasmani dia, apa berlaku? Kalau dia biasa exercise pagi-pagi, berjalan 1 jam,
Dia berarti setahun tidak jalan. Apabila nak mula balik, dia akan malas. Kaki sakit, sini sakit dan sebagainya. Jadi begitu juga dengan tubuh rohani kita. Okey, jadi kamu harus betul, harus sentiasa baca Bible, harus sentiasa berdoa, harus sentiasa mengajar orang lain, dan juga harus sentiasa belajar daripada orang lain, supaya hidup rohani kamu terus maju ke depan dan kamu boleh bertumbuh. Okey, itu tadi menjadi seorang yang bertumbuh rohani tadi. Okay. So apakah faedah-faedahnya kalau kamu bertumbuh rohani? Faedah-faedahnya kalau bertumbuh rohani ini, orang bertumbuh rohani ialah kamu akan menikmati perhubungan yang intim bersama dengan Tuhan. Okay. Kamu akan menikmati perhubungan yang lebih besar, yang rapat dengan Tuhan. Okay. Itu pertama sekali. Yang kedua, kamu akan menunjukkan sifat-sifat Kristus apabila orang memerhati kamu di dalam dunia. Okay? Kita jangan lupa, setiap gerak geri kita hidup dalam dunia ini, ada orang perhatikan dia. Okay? Jadi apabila kamu bertumbuh rohaninya, kamu akan menunjukkan sifat-sifat Kristus kepada dunia ini yang memerhatikan kamu. Okay? Yang seterusnya, kamu akan boleh jadi pemimpin rohani dalam keluarga kamu jika mereka memerlukan kamu. Okay? Kamu akan boleh jadi pemimpin rohani dalam keluarga kamu terutama jika mereka memerlukan kamu. Itu sangat penting. Okay? So, jangan kamu kata bertumbuh rohani nanti suruh baca apa? Bukan baca, suruh doa bersyukur dan makan pun tak boleh. Itu tidak boleh ya. Itu menunjukkan kita ni tidak bertumbuh rohani. Okay? Kamu kena perhatikan tu. Dan seterusnya, kamu juga mempunyai kekuatan rohani untuk menahankan diri kamu ataupun untuk mempertahankan diri kamu jika kamu digoda. Kalau kamu punya kekuatan rohani ya, kalau bertumbuh rohani, kamu akan punya kekuatan rohani untuk mempertahankan diri kamu jika kamu digoda. Okey. Yang seterusnya, kamu akan beri contoh tentang kekuatan rohani kepada orang-orang Kristian yang lain ataupun pada orang lain. Itu sangat penting. Okey. Dan seterusnya, kamu akan milikilah sumber-sumber kerohanian untuk memuridkan orang lain, untuk discipleshipkan orang lain. Okay. Jadi itu yang nak kongsikan pada saudara pada pagi ini. So minggu dulu kita sudah tengok keinginan kita harus melakukan kehendak Tuhan, kemudian harus punya keinginan untuk bertumbuh rohani, dan macam mana nak mulakan bertumbuh rohani itu tadi. Okay. Jadi harus ada waktu kamu bersama Tuhan, harus mula disiplinkan diri kamu. Kalau kamu ada waktu untuk utamakan hobi-hobi kamu, benda yang kamu suka, dan juga kamu juga harus mempunyai waktu diutamakan untuk kamu mengembangkan kehidupan rohani kamu supaya kamu boleh bertumbuh. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga yang kuasa, Tuhan ucap syukur, terima kasih atas pertolongan pada pagi ini. Jadi saya berdoa Tuhan, berjamaahkan nanti anak mesin Tuhan, supaya mereka boleh mulakan pertumbuhan rohani mereka Tuhan, supaya mereka akan terima Engkau, dan supaya kehidupan rohani mereka terus bertumbuh, supaya mereka boleh memberi kesaksian tentang Engkau apabila orang melihat cara hidup mereka Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus kami syukur. Amin.